Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a syani wa daraji. Namun pada satu hari tengok ya, orang saleh dari kecil dah diuji oleh Allah Taala. Imam Haddad ujiannya lain, Imam Haddad ujian lain, kecil, buta pula matanya. Yang ada begitu dan begini, berbagai-bagai ya. Yang ini Habib Umar pulanya. Dan pada suatu hari Al-Habib Umar berjalan menemani ayahnya untuk melaksanakan salat Jumaat. Tiba-tiba ayahnya dihadang dan diculik oleh golongan komunis. Saat itu Habib Umar masih kecil, tidak dapat membantu ayahnya melawan pada komunis. Ayah beliau berpesan, "Wahai Umar, ambillah syalku ini dan berlarilah pulang, sampaikan salam untuk ibu." Dan itulah penghabisan dilihat abahnya. Umurnya 7 tahun. Umurnya 7 tahun Nabi Umar, abahnya Nabi Ismail jahat, dicegat oleh komunis. Kenapa? Ditegah, tak boleh dakwah. Ketika itu Rubat tutup, sana tutup, Hadrah Segaf tutup, semua tutup, majlis ilmu tutup. Mereka nak belajar ilmu curi-curi, tengok betapa susah orang nak belajar ilmu ketika itu. Curi-curi, kitab masuk dalam baju. Komunis siat tengok ada kitab ke tidak. Curi, jalan selenggang-lenggang macam nak curi-curi, nak pergi mana semua begitu. Lenggang-lenggang curi pergi sembunyi dua hari di mana? Belajar di kat tepi sana, di tepi tembok sini, bisik-bisik tengah malam belajar. Tak kasih orang belajar agama. Abah dia mengajar, abah dia panggil dia pergi sana, pergi sini, panggil orang datang semua. Abahnya Habib Muhammad bin Salim. Susahnya orang nak belajar sembunyi-sembunyi. Kalau di komunis di Uzbekistan, mereka nak belajar, tak boleh, merasa tutup semua. Belajar di mana? Satu tempat dikasih belajar, kubur. Jadi kubur komunis artinya lembut pula. Kubur Imam Bukhari, kubur apa. Jadi orang kalau nak belajar pergi kubur, korang-korang pergi baca Fatihah ataupun baca Quran dengan imamnya. Belajar sembahyang dengan imamnya. Komunis datang, setelah datang jom aja, korang baca tengah baca doa, padahal baca kitab. Curi. Kita ada komunis tahan kita, ada kena tembak, ada kena apa, kita tembak diri kita sendiri. Allah, ada kena tawan, kita tawan diri kita sendiri daripada kuliah-kuliah ilmu. Ada kena colik, kita colik diri kita sendiri, bawa pergi pasar, bawa pergi sana, bawa pergi sini. Allah begitu ya. Abah Habib Umar dia tak balik sampai sekarang. Apa pakai dikasihkan syalnya, tak balik sampai sekarang. Sampai sekarang tak balik. Kalau ada dah 100 tahun lebih lah umurnya abahnya tu ya. Baik. Maka Habib Umar ketika diculik itu, ibunya sedang tidak ada. Ibunya dengan abang-abangnya tengah pergi haji. Habib Masyur yang tua tengah di Dau'an. Abang-abangnya tengah pergi haji dengan ibunya. Maka dia dengan kakak-kakaknya saja di rumah. Kemudian lepas itu ketakutan, tak cukup itu malam komunis datang rumahnya, geledah semua begitu geledah. Masa bapaknya kena tangkap saja punya bingung adik-beradik, tinggal kakak-kakak kasih tahu paman, kasih tahu ini semua. Apa hal mereka selamatkan apa? Kitab-kitab dahulu. Kitab-kitab mereka selamatkan dulu. Apa bikin macam mana? Tanam dalam tembok. Tembok mereka tanah tebal. Maka keruk tembok, taruh kitab dalam, taruh kain, taruh apa, tampal balik plaster. Tanam dalam tembok. Sampai begitu nak selamatkan kitab. Begitu susahnya mereka dalam orang-orang Hadramaut ya, nak belajar dengan zaman komunis ya. Maka Al-Habib Muhammad kemudian diculik oleh para komunis itu untuk disiksa dan dibunuh. Sementara Habib Umar yang masih kecil menangis dan berlari pulang ke rumahnya dengan membawa syal milik ayahnya menuju kepada ibunya. Sejak saat itu Habib Umar tidak pernah melihat wajah ayahnya lagi. Ibunya tak ada, ibunya tengah pergi Mekah. Ibunya tengah pergi Mekah dengan abang-abangnya Habib Akhtar semua. Jadi anak lelaki ikut ibu pergi haji, yang kat rumahnya kakak-kakaknya dengan Habib Umar yang kecil dengan bapaknya. Jadi bapak jaga anak perempuan, anak lelaki jaga ibu pergi haji ya, pergi haji. Menurut sebagian riwayat, Habib Muhammad bin Salim dilempar ke dalam sumur dalam keadaan hidup-hidup. Namun jasad beliau menghilang, tidak dapat ditemukan hingga saat ini dan tidak diketahui di mana jasad beliau dimakamkan. Baik ya. Jadi biasa tak tahu. Ada pernah beberapa riwayat doktor masuk penjara untuk merawat orang. Sekali dia nampak Habib Muhammad bin Salim, dia tengok Habib Muhammad, tak berani tegur, tak berani apa semua. Tengok abang kau masih ada. Ketika itu dah berapa puluh tahun lepas tangkap, masih ada. Bermakna tak dibunuh serta-merta. Tak dibunuh serta-merta sampai tua. Tengok Habib Muhammad bin Salim. Tengok dia Habib Muhammad bin Salim ni di antara jasanya itulah jemaah tabligh.
Orang tabligh ni rajin dakwah. Sampai ke Hadramaut pun dia dakwah tau. Hadramaut tempat ulama-ulama belaka, dia pun dakwah. Sampai di sana, tapi mereka punya adat kalau jumpa orang-orang alim, mereka bukan dakwah, mereka minta nasihat. Maka Habib Omar bilang, kerja kau ni bagus, sanggup datang dari India, dari Pakistan, dakwahkan orang semua. Tapi pengisian, mari aku kemaskan. Tahan, dia pergi ke India, dikemaskan. Jadi dia bilang mesti ada bayannya, mesti ada kuliah subuh-subuhnya, ada baca ini, ada apa semua. Dia yang setkan, dia begitu gini, dia tetapkan silibus pelajaran. Mesti yang pendakwah mesti ada begini, mesti menyampaikan ini, mesti amal ini, mesti amal ini, dia setkan. Maulananya terima. Selang berapa tahun Habib Omar pergi sana, jumpa Maulana dah tua. Bilang dulu ada pernah orang dari Hadramaut datang, tapi lepas tu sekali aja dia datang, tak datang lagi. Besar jasa dia. Namanya Muhammad bin Salim bin Hafiz. Nangis Habib Omar, ini anaknya ganti ya, begitu ya. Habib Omar, bapaknya dakwah, bapaknya sampai ke India, sampai ke Pakistan, semua begitu ya. Zaman dulu kalau sampai gitu dah kira jauh lah tu kiranya. Dah kira jauh. Bukan mudah dengan naik kapal. Sekarang naik flight, boleh pergi ke Amerika bagaimana. Dulu dengan naik kapal ya. Baik. Habib masyhur kalau bilang bapak aku punya mengajar, aku tak boleh terikut. Satu hari 18 kelas mengajar. Satu hari berapa jam? Kita 24 jam, mereka 80 jam. Betul? Mereka pun 24 jam juga. Kau tengok jam dia sama, tak ada lain. Jarum dia pun sama, jam dia pun sama juga. 24 jam juga. Habib Masyur bilang itu dia 18 jam, tak termasuk tolong ibu jaga adik-adik aku. Tolong kemas rumah. Kita tak ada orang gaji. Tak termasuk ziarah orang sakit, hadir orang kematian. Semua tu. Jadi 18 jam tok mengajar. Allah. Macam mana? Dia punya tidur tak ada tidur. Pukul 2 ada kelas, pukul 1 ada kelas. Mereka memang around the clock. Dia punya rehat bila? Dalam kuliah tu dia punya rehat. Dia punya rehat. Makannya bapaknya hari-hari kalau makan di tengah hari hanya nasi dengan sambal saja. Kalau ada gereh, tak ada gereh. Itu hari-hari. Kecuali hadir zaman orang. Itu saja. Makanya hanya nasi, sambal dengan orang Hadramaut ada pakai sambal. Sambal di kod kita. Dengan sambal, dengan ikan kering sikit aja. Itu dia punya makan dia. Hari-hari. Pagi makan roti, malam makan tamar. Itu saja. Makanya hari-hari bapaknya ya. Hari-hari bapaknya 18 kelas hari-hari. Habib Masyur bilang aku tak terikut macam bapak aku tak ada daya. Habib Masyurnya berapa kelas? Pembantunya bilang, Habib Masyur bilang dia tak terikut bapaknya banyaklah 18 kelas. Habib Masyur berapa kelas? Setakat 17 kelas. Kurang satu dia. Allah. Kurang satu. Habis kemudian dah tua-tua, umur dah 80 lebih, dah tak kuat. Banyak kurang. Tinggal 14 kelas. Allah. Time saya di sana Habib Masyur tinggal dalam 15 kelas, 14 kelas. Allah. Begitu semua mereka punya dakwah betul-betul all out, betul-betul da'i ilallah, jiwa dan raga masa serah kepada Allah Ta'ala, plus mengamalkan ilmu, plus zuhud dengan ilmu, plus membentuk pribadi dengan ilmu, takwa kepada Allah Ta'ala dengan ilmu ya. Baik, selama bertahun-tahun maka mereka cari, keluarga mereka cari, pergi balai polis sini tak ada, pergi balai polis sini tak ada, pergi penjara sini tak ada, semua tak main cakap tak ada saja begitu, tak ada sampai hari ini. Untraceable. Satu orang yang rasa nampak bapaknya dah tua dalam penjara, tengok masih ada Habib Muhammad bin Salim. Itu dah kira berapa puluh tahun selepas, dalam berapa tahun lah zaman komunis tu, semenjak dia ditawan tu, ternampak begitu. Kita mudah ya, kita sini aman dan selesa ya. Mereka mengalami macam-macam, berkorban. Kalau Habib Omar tu berkorban, apa dia nampak korban ayah tu. Ayahnya korban depan mata dia. Tetapi apabila Habib Muhammad bin Salim serahkan serbannya tu, atau bukan syal, serban dia buka serahkan Umar. Itu adalah dia menurunkan sirnya kepada anaknya. Maka ulama bilang dia tahan satu orang tua, Allah Ta'ala ganti dengan satu muda. Dia tahan satu orang yang dakwahnya merata, Allah Ta'ala ganti dengan yang dakwahnya satu dunia. Satu dunia. Maha suci Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maha suci Allah Subhanahu Wa Ta'ala, redha keluarga mereka. Jadi pembukaan Darul Mustafa tu adalah hari pembukaan Mustafa tu, Hal Habib Muhammad bin Salim, hari dia kena tangkap. Hari mati dia tak tahu. Hari mati dia tak tahu ya. Hari mati dia tak tahu, maka hari dia ditangkap tu kiranya hal dia, dan hari pembukaan Darul Mustafa sebagai bapa aku diambil, pendakwah diambil, satu merasah dihidupkan atas nama dia. Berdihidupkan atas nama dia. Baik.
Selama bertahun-tahun Al-Habib Umar menunggu ayahnya kembali. Ketika itu ya, abangnya tidak ada. Habib Masyur tengah tak boleh balik Tarim. Komunis tahan, pada tahan begitu. Habib Masyur tengah di Dauan. Balik juga, cuba cari juga. Sebaik tak ada apa-apakan Habib Masyur. Menderita ulama-ulama Hadramaut ya. Menderita ulama-ulama Hadramaut. Itu pun mereka tak lawan tau. Tadi pagi kita bilangkan kalau ulul amri kita jahat macam mana. Ini dah tentu ulul amrinya rahsia, orang kafir lagi, komunis lagi. Tak. Tali barutnya orang Arab, tali barutnya orang-orang Wahabi. Macam mana dia Wahabi pun kita pandang dia masih Islam juga, bukan? Maka tak lawan, dibodoh-bodohkan Habib-Habib ni. Kalau pagi beratur depan ofisnya tu, beratur sign, tak ada, mana dia, mana cari Allah. Macam zaman Nabi orang-orang hijrah, kalau tak nampak kelibat aja, mana dia pergi. Habib Salim Syatiri disondol dengan jeep, koma berapa hari. Habib Salim Syatiri direndam dalam air berapa hari, paras gini. Kalau kakinya kan krem, dilengur, tak boleh tahan, paut tepi, tercungap. Begitu, disiksa, betul-betul disiksa. Habib Sa'al Al-Idrus di jail 4 tahun. Dalam 4 tahun disempat macam-macam tulis buku apa semua. Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddar, bapa mentua Habib Umar, ditahan juga selama 9 bulan dalam jail. Selama 9 bulan ya, dalam jail semua begitu. Semua mereka sudah merasai. Mereka merasai semuanya begitu. Mereka bukan apa, setakat kuliah je. Kuliah je. Kau menyalahi undang-undang kami, kau menyalahi peraturan kami. Allah Maha Kaya. Sekarang siapa yang masyhur? Siapa yang dikenal orang? Siapa yang dimuliakan orang? Pegawai yang tangkap dia tu ke ataupun orang yang ditangkap ini? Orang ditangkap ini dimuliakan Allah Ta'ala. Pegawai yang ditangkap tu apa jadi pada dia? Wallahu a'lam bishawab. Kita tak tahu. Baik. Namun ayahnya tak kunjung datang hingga semua orang menyatakan bahawa Habib Muhammad bin Salim bin Hafiz telah meninggal dunia, namun tidak dapat diketahui di mana jasadnya. Tapi di sini ada satu cerita wali sana, banyak wali-wali yang kasyaf mengatakan, ya Umar bin Hafiz, abah kau dah meninggal, dan dia dah berimpun dengan ahli Zambal, dah berimpun dalam Zambal. Begitu. Mereka ada yang menyebutkan begitu ya, kasih khabaran kepadanya. Baik. Tentunya Al-Habib Umar merasa sangat terpukul atas wafat ayahnya yang ia teringat saat ayahnya memberi syal ataupun serban sebelum pemeriagannya. Kan serban, ada yang mengatakan syal, serban. Kalau kita serban, buka imamahnya pakaikan Habib Umar. Itu download tu, dia tahu ni dia tak akan kembali lagi. Ya. Ya Allah, panjangkan umur Habib Umar ya Allah. Panjangkan umur dia, jangan dia mati sebelum kami ya Allah. Jangan dia mati sebelum kami ya Allah. Panjangkan umurnya, mudahkan urusan dakwahnya ya Allah. Bantunya ya Allah, jauhkan daripada segala gangguan fitnah ya Allah. Kau juga memeliharanya ya Allah. Kami mohon, kami bersyukur padamu ya Allah dapat guru ini ya Allah. Kami mohon ya Allah biar kami dinazrah olehnya senantiasa, dinasihatkannya senantiasa, dipandunya senantiasa, bawa ke jalanmu ya Karim. Mudahkan segala urusannya ya Allah. Ganjari dengan sebesar-besar ganjaran ya Karim. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Salawat salam tetap padamu, engkaulah sang Nabi penyejuk hatiku. Betapa hasrat ingin bertemu kami semua. Jadikan kami insan yang mulia, hati yang